E meta di The STEM Embassy ta pa duna informacion, pa inspira, pa mustra nan, mane ehempel, mane we are here, nos ta haciele, anto nos ta haciendo door di un evento cu ta yama Kita Bo STEM. Esaki ta nos di dos evento na Aruba, nos a cuminsa aña pasa. Anto evento aki lo tuma luga dia 26 pa 29 di juli na Universidad di Aruba. Nos tin 150 luga disponibel. Anto nos ta bay duna diferente workshops nan, nos ta bay duna workshops di coding, di marine biology, di quimica, un cu ami mes ta bay duna. Anto pa nos ta importante pa e muchanan tin experiencia di haci cosnan cu nan man, pasobra hopi di nos cosnan cu nos ta haci ta cosnan cu nan man, anto nos sa cu si bo haci e bo mes, hopi sigur nos ta bay spark un curiosidad cu tin einan, anto mane fit esaki, anto inspira nan pa nan dicidi di si nos ke studia esaki, anto sigui. E evento ta pa muchanan entre 12 cu 21 aña, dus nos ta bezig ta cover e edad di ora nan mester kies un pakket, na MAVO, HAVO of VWO, kico nan ke kies, anto tambe e edad di ora nan cu caba, unda nan tin cu dicidi kico nan ta bay studia. Anto esaki tambe ta un bon momento pa nan haya experiencia, door cu bijvoorbeeld na Hulanda nos tin open dagen, cu nan nos no tin oportunidad, pasobra nos ta asina leu, anto hopefully esaki ta un test pa nan wak, pa nan inspira, pa nan studia STEM. E intencion ta mas pa inspira nan, pa nan sa e options nan. Sowieso mi ta haya nos tur, si nan tin pregunta, pa si nan ke studia algo cu anos a studia, nos ta pa duna nan either tips, conta nan nos experiencia con nos a hasi logra gradua. Y mi ta haya duna nan mas informacion posibel, cosnan cu nan no tin, cosnan cu bijvoorbeeld ami mes no a haya ora m'a dicidi di ok, m'a caba colegio, mi ta bay Hulanda. Anto tambe gewoon manera pa inspira nan, pa mustra nan, te vooral esey mustra nan cu anos, nos a nos evento ta Kita Bo STEM, anto lo tuma lugar dia 26 pa 29 di juli na Universidad di Aruba. Bo por registra via nos website cu ta thestemembassy.com of riba Instagram y Facebook por haya nos tambe @thestemembassy. E lo costa 30 florin pa full e evento. Pa esunnan cu no por cover e, nos tin scholarship programs. Por lo menos skirbi un carta di 300 palabra explicando di con bo kier duna mee, anto kico ta bo inspiracion. Anto ora nos lo tumele, anto hopefully acepta estudiantenan. Manera m'a bisa, ta pa e range di edad di 12 pa 21 aña, no mester tin experience den STEM, e ta djis pa nan haya un taste, pa nan wak si nan gusta. E ta, si, ta na Universidad di Aruba y nos tin 150 lugar disponibel. Dus awor ainda nos tin un par puesto disponibel. Creo cu invita tur hende pa nan inscribi. Anto nos evento lo caba dia 29 di juli cu un STEM Festival, unda nos a invita diferente compania y diferente personanan professionals den e field di STEM bibando na Aruba, anto nan lo duna un presentations, lo tin booths di diferente compania, anto esaki ta habri pa publico.